Johan cakuat pakhatnak, bung 1-nak. A tir ihsin a rak ummi, kan theih zomi, kan mit ih kan hmuh zomi, kan zohmi le kan kut ih kan kaih zomi nunnak thu cu, ziangahtile cuih nunnak cu langter in a um ih kan hmu zo. Cun kan theihter ih nan hnenah cuih kumkhua nunnak cu kan lo hmuh. Cucu Pa ih hnenah a rak um ih kan hnenah langter a si zo. Cuih kan hmuh le kan theihmi cu nannih khal in kanmah thawn pawlkomnak nan neih theinak dingah nan hnenah kan lo sim. Cun kan pawlkomnak cu Pa le a Fapa Jesuh Khrih thawn a si taktak. Cun nan lungawinak a kim theinak dingah hi thu pawl hi nan hnenah kan ngan a si. Cun a hnen ihsi kan theihmi le nan hnen ih kan phuanmi thu cu hihi a si: Pathian cu eng a si ih amah ah thimnak hrimhrim a um lo. Amah thawn pawlkomnak kan nei ti si in thim lak ih kan feh a si ahcun thuphan kan per ih thutak kan pom lo a si. Asinain anih cu eng ih a um bangin eng ih kan feh ahcun pakhat le pakhat pawlkomnak kan nei ih a Fapa Jesuh Khrih thisen in sualnak hmuahhmuah ihsin thianfaiter a si. Thutak kanmah ah a um lo. Kan sualnak kan phuan ahcun kan sualnak in ngaidam dingin le dingfel lonak hmuahhmuah ihsin in thianfai dingin anih cu mi rinum le midik a si. Kan sual lo kan ti ahcun anih cu thuphan per ah kan can ih a thu kanmah ah a um lo. Bung 2-nak. Ka fale tla, nan sual lonak dingah hi thu pawl hi nan hnenah ka ngan a si. Zokhal a sual asile Pa ih hnen ih in simsaktu miding fel Jesuh Khrih kan nei. Cun anih cu kan sualnak hrangih mawhrawh cawinak a si. Cun kan hrang lawngah si loin leitlun pumpi ih sualnak hrang khalah a si. Cun a thupek pawl kan thlun a si ahcun cumi ihsin amah kan thei ti kan thei fiang. Amah kan thei ti si a thupek pawl a thlun lotu cu thuphan per a si ih thutak amah ah a um lo. Asinain zokhal a thu a thluntu cu amah ah Pathian ih duhdawtnak a famkim taktak. Cumi ihsin amah ah kan um ti kan thei. Amah ah kan um a si a titu cu amai umdan vekin um ve ding a si. U le nau tla, nan hnenah thupek thar ka ngan lo. A tir ihsin nan neihmi thupek hlun sawn a si. Thupek hlun cu a tir ihsin nan rak theihmi thu kha a si. Nan hnenah thupek thar ka ngan sal. Cucu amah ah le nanmah ah a dik a si. Ziangahtile thim cu a liam ih eng diktak cu tuah a eng. Eng ah ka um ti si a unau a huatu cu atu tiang thim sungah a um a si. A unau a duhdawtu cu eng ah a um ih amah ah tluknak ding hrimhrim a um lo. Asinain a unau a huatu cu thim ah a um ih thim lakah a feh. Cun cuih thim in a mit a cawtter ruangah khui ah a feh ti a thei lo. Fale tla, nan sualnak pawl cu a hmin ih zarah ngaidam a si zo ruangah nan hnenah ka ngan. Pale tla, a tir ihsin um amah cu nan theih zo ruangah nan hnenah ka ngan. Tlangval pawl tla, misual ralpa cu nan neh zo ruangah nan hnenah ka ngan. Fale tla, Pa nan theih zo ruangah nan hnenah ka ngan. Pale tla, a tir ihsi um amah cu nan theih zo ruangah nan hnenah ka ngan. Tlangval pawl tla, nannih cu mi cakvak nan si ih nanmah ah Pathian thu a um. Cun misual ralpa cu nan neh zo ruangah nan hnenah ka ngan. Khawvel hi duhdawt hlah uh, khawvel ih um thil pawl khal. Zokhal in khawvel a duhdaw a si ahcun amah ah Pathian ih duhdawtnak a um lo. Ziangahtile khawvel ih um hmuahhmuah, tisa cak hiarnak le mit cak hiarnak le nun puarthaunak tla hi Pa ih ta an si lo, khawvel ih ta an si sawn. Cun khawvel hi a cak hiarnak thawn a hloral rero a si. Asinain Pathian duhzawng a tuahtu cu kumkhua in a hmun. Fale tla, tu hi caan neta bik a si. Cun Khrih dodaltu a ra ding ti nan theih zo bangin atu khalah Khrih dodaltu tampi an um. Himi ihsin tu hi caan neta bik a si ti kan thei. Annih cu kan hnen ihsin an feh suak, asinain kan mai mi an si lo. Ziangahtile annih cu kan mai mi rak si hai sehla cu kan hnenah an um lanta ding. Asinain an zate in kan mai mi an si lo ti langter an sinak dingah an feh suak zo a si. Asinain nannih cun mithianghlim hnen ihsin hriak thihnak nan co ih thil ziangkim nan thei. Thutak nan theih lo ruangah nan hnen ih ka nganmi a si lo. Thutak le thutak ihsin thuphan zianghman a suak lo ti nan theih sawn ruangah a si. Jesuh cu Khrih a si ti a hnongtu siar lo zoso thuphan a per? Anih cu Khrih dodaltu, Pa le Fapa hnongtu a si. Zokhal Fapa a hnongtu cun Pa a nei lo. Asinain Fapa a pomtu cun Pa khal a pom ve. Cuih ruangah a tir ihsin nan rak theihmi cu nanmah ah um seh. Cuih a tir ihsin nan rak theihmi cu nanmah ih a um ringring ahcun nannih khal Fapa ah le Pa ah nan um tlaitluan ding a si. Cun hihi amah in thu in tiamtami thutiam cu a si, kumkhua nunnak hi. Nanmah a lo thlemtu pawl ih thu ah hi thu pawl hi nan hnenah ka rak ngan zo. Asinain a hnen ihsin nan comi hriakthihnak cu nanmah ah a um zo ih zo ih lo zirh hman nan ṭul lo. Asinain cuih hriakthihnak cun thil ziangkim a lo zirh hai. Cucu thutak a si ih thuphan a si lo bangin le cumi in a lo zirh vek rori in amah ah nan um ding a si. Cun tuah faale tla, amah ah um uh. Cuticun a ra lang tikah rinsan awknak kan nei ding ih a rat tikah a hmaiah kan ning a zak lo ding a si. Anih cu miding fel a si ti nan theih ahcun dingfelnak a tuahtu pohpoh cu amai hrinmi a si ti nan thei. Bung 3nak. Pathian in fa tiih kawh ding khawpin kan hnenah a thlentermi Pa ih duhdawtnak maksak zia hi zohhnik uh. Cuih ruangah leitlun in in thei lo, amah a theih lo ruangah. Duhdawtmi tla, tuah kannih hi Pathian ih fa kan si ih ziangtivekin kan um leh ding ti cu a lang hrih lo. Asinain amah a rung lang tikah amah vek kan si ding ti kan thei, ziangahtile amah cu amah vek cekci in kan hmu ding a si. Cun zokhal amah ah hi beiseinak a neitu cun amah a thianghlim bangin a thianghlimter aw ding a si. Zokhal sual a tuahtu cun daan khal a buar, ziangahtile sual cu daan buar hi a si. Cun anih cu kan sualnak pawl la hlo dingin a rung lang ti nan thei. Cun amah ah sualnak hrimhrim a um lo. Zokhal amah ih a umtu cun sual a tuah lo. Zokhal sual a tuahtu cun amah a hmu lo ih a thei fawn lo. Faale tla, zohman in lo bum hlah hai seh. Dingfelnak a tuahtu cu miding fel a si. Anih cu miding fel a si bangin zokhal sual a tuahtu cu khawsia lal ih ta a si. Ziangahtile khawsia lal cun a tir ihsin thil a tisual. Pathian Fapa a rung langnak san cu khawsia lal hnaṭuan pawl siatsuah dingah a si. Zokhal Pathian ih hrinmi cun sual a tuah lo, ziangahtile a ci cu amah ah a um ringring. Cun Pathian ih hrinmi a si ruangah anih cun a sual thei lo. Himi ah Pathian faate pawl le khawsia faate pawl an langfiang. Zokhal dingfelnak a tuah lotu cu Pathian ih ta a si lo. A unau a duhdaw lotu khal Pathian ih ta a si lo. Ziangahtile pakhat le pakhat duhdaw aw ding kan si timi hi a tir ihsin nan rak theihmi thu a si. Cun khawsia lal ih ta le a unau a thattu Kain vek si loin, ziangruangah anih cu a that? A thil tuahmi cu a sual ih a unaupa ih tuahmi cu an dingfel ruangah a si. Ka u le nau tla, khawvel in a lo hua asile mangbang hlah uh. Unau pawl kan duhdawt ruangah thihnak ihsin nunnak ah kan feh tlang zo ti kan thei. A unau a duhdaw lotu cu thihnak ah a um a si. Zokhal a unau a huatu cu laithat a si. Cun laithat zohman in kumkhua nunnak cu amah ah kop in a nei lo ti nan thei. Himi ihsin Pathian ih duhdawtnak kan thei, ziangahtile kan hrangah a nunnak a liam a si. Cuticun kannih khal in unau pawl hrangah kan nunnak liam ve ding kan si. Asinain zokhal in hi leitlun ih thilri tla nei in tlaksamnak nei a unau a hmuh ih a parih a lainatnak a kharpittu cu amah ah Pathian ih duhdawtnak cu ziangtinso a um thei ding? Ka faale tla, thu lawng in le lei lawng men in duhdawt aw hlah uhsi. Tuahnak in le thutak sawn in duhdaw uhsi. Cun himi ihsin thutak ih ta kan si ti kan thei ih a hmaiah kan thinlung a hna a ngam ding a si. Ziangahtile kan thinlung in thiam lo in coter hmanah Pathian cu kan thinlung hnakin a nasa sawn ih thil ziangkim a thei a si. Duhdawtmi tla, kan thinlung in thiam lo in coter ahcun Pathian lamah hnangamnak kan nei a si. Cun a thupek pawl kan thlun ih a mithmuh ih thil duhnung pawl kan tuah ruangah kan dilmi pohpoh a hnen ihsin kan ngah a si. Cun a thupek cu hihi a si: a Fapa Jesuh Khrih hmin kan zum ding le thupek in pek vekin pakhat le pakhat kan duhdawt awk ding hi. Cun zokhal a thupek pawl a thluntu cu amah ah a um ih anih khal amah ah a um a si. Cun himi ihsin in pekmi Thlarau hmangin anih cu kanmah ah a um ti kan thei. Bung 4nak. Duhdawtmi tla, thlarau kip in va zum hlah uh. Thlarau pawl cu Pathian hnen ihsi ra an si le si lo fiah sawn uh. Ziangahtile profet deuh tampi leitlun ah an ra suak. Himi ihsin Pathian Thlarau cu nan thei ding. Jesuh Khrih cu taksa in a ra a si ti a pomtu thlarau pohpoh cu Pathian hnen ihsin ra a si. Cun Jesuh Khrih cu taksa in a ra ti a pom lotu thlarau pohpoh cu Pathian hnen ihsin ra a si lo. Cun hihi Khrih dodaltu thlarau a ra leh ding tiih nan theihmi cu a si. Cun tu khalah leitlun ah a um zo a si. Faale tla, nannih cu Pathian ih ta nan si ih cu pawl cu nan neh zo, ziangahtile nannih ih um pa cu leitlun ih um pa hnakin a nasa sawn a si. Annih cu khawvel ih ta an si. Cuih ruangah khawvel thu an sim ih khawvel in a ngaithla hai. Kannih cu Pathian ih ta kan si. Pathian a theitu cun kan thu a ngai. Pathian ih ta a si lomi cun kan thu a ngai lo. Himi ihsin thlarau dik le thlarau dik lo kan thei thiam. Duhdawtmi tla, pakhat le pakhat duhdaw aw uhsi, ziangahtile duhdawtnak cu Pathian ih ta a si. Cun zokhal mi a duhdawtu pohpoh cu Pathian ih hrinmi a si ih Pathian a thei. Mi a duhdaw lotu cu Pathian a thei lo, ziangahtile Pathian cu duhdawtnak a si. Himi ah Pathian duhdawtnak cu kan lamah a lang, ziangahtile amai zar ih kan nun theinak dingah Pathian in a Fapa neihsun leitlun ah a run thlah. Himi ahhin duhdawtnak a um. Kanmah in Pathian kan rak duhdawt si loin amah sawn in in duhdawt ih kan sualnak pawl hrangih mawhhrawh cawinak dingah a Fapa a run thlah a si. Duhdawtmi tla, Pathian in cutlukin in duhdawt a si ahcun kannih khal pakhat le pakhat duhdaw aw ding kan si. Zohman in ziangtik khalah Pathian an hmu dah lo. Pakhat le pakhat kan duhdaw aw asile Pathian cu kanmah ah a um ih a duhdawtnak cu kanmah ah a famkim a si. Himi ihsin kannih cu amah ah kan um ih anih cu kanmah ah a um ti kan thei, ziangahtile a Thlarau in pe zo a si. Cun Pa in Fapa cu leitlun rundamtu ah a run thlah ti kan hmu ih kan phuang. Zokhal Jesuh cu Pathian ih Fapa a si ti a pomtu cu amah ah Pathian a um ih anih khal Pathian ah a um a si. Cun Pathian in kan parih duhdawtnak a neihmi cu kan thei ih kan zum. Pathian cu duhdawtnak a si. Duhdawtnak ih a umtu cu Pathian ah a um ih Pathian khal amah ah a um a si. Thuṭhennak ni ih ralṭhatnak kan neih theinak dingah himi ah kan duhdawtnak cu a famkim a si. Ziangahtile amai umdan vekin kannih khal hi leitlun ah kan um a si. Duhdawtnak ahcun ṭihnak hrimhrim a um lo. Duhdawtnak famkim cun ṭihnak a hlonhlo sawn ṭheu a si. Ziangahtile ṭihnak cun ṭawnhremnak a nei. Zokhal a ṭihtu cu duhdawtnak ah a famkim lo a si. In duhdawt hmaisat ruangah anih cu kan duhdawt. Mi pakhat in Pathian ka duhdawt ti si in a unau a hua a si ahcun, cupa cu thuphan per a si. Ziangahtile a hmuhmi a unau hman a duhdaw lotu cun a hmuh lomi Pathian cu ziangtinso a duhdaw thei ding? Cun Pathian a duhdawtu cun a unau khal a duhdaw ding, timi amai hnen ihta thupek kan nei. Bung 5nak. Zokhal Jesuh cu Khrih a si ti a zumtu cu Pathian ih hrinmi an si. Cun amah a hringtu a duhdawtu pohpoh cun a hrinmi khal a duhdaw a si. Himi ihsin Pathian faate pawl kan duhdaw ti kan thei. Pathian kan duhdawt ih a thupek pawl kan thlunnak hin. Ziangahtile Pathian duhdawt timi cu a thupek pawl kan thlun hi a si. Cun a thupek pawl cu an khirhkhan lo. Ziangahtile Pathian ih hrinmi pohpoh cun khawvel hi a neh. Khawvel nehtu nehnak cu kan rinnak hi a si. Jesuh cu Pathian Fapa a si ti a zumtu siar lo zoso khawvel nehtu um? Hihi a si, tidai le thisen ihsi ra cu Jesuh Khrih hi. Tidai lawng si loin tidai le thisen in a si sawn. Cun theihpitu cu Thlarau a si. Thlarau cu thutak a si ruangah. Ziangahtile van ah theihpitu pathum an um, Pa, Thu le Thlarau Thianghlim. Cun hi pathum hi pakhat an si. Cun leitlun ah theihpitu pathum an um, Thlarau le tidai le thisen. Cun hi pathum hi pakhat vekin an lung a rual. Minung ih theihpinak hman kan pom asile Pathian ih theihpinak cu a nasa sawn a si. Ziangahtile a Fapa ih thu a theihtermi hi Pathian ih theihpinak a si. Pathian ih Fapa a zumtu cun amah ah theihpinak a nei. Pathian a zum lotu cun anih cu thuphanper ah a can a si. Pathian in Fapa ih thuhla a theihtermi a zum lo ruangah. Cun hihi theihternak cu a si: Pathian in kumkhua nunnak in pe ih cuih nunnak cu a Fapa ah a um. Fapa a neitu cun nunnak a nei. Pathian ih Fapa a nei lotu cun nunnak a nei lo. Hi thu pawl hi Pathian ih Fapa hmin a zumtu nanmai hnenah ka ngan a si. Cuticun kumkhua nunnak nan neih ti nan theih theinak dingah le Pathian ih Fapa hmin nan zum theinak dingah. Cun hihi amah ih kan theihmi calhngalnak cu a si. Thil ziangkhal amai duhzawng ih kan dil ahcun in theihsak a si, ti hi. Cun ziangkim kan dilmi pohpoh in theihsak ti kan theih ahcun a hnenih kan dilmi thil cu kan ngah a si ti kan thei. Zokhal in thihnak tlak sual a si lomi a unau in a tuah lai a hmuh asile a dilsak ding ih Pathian in anih cu thihnak tlak sual si lo a tuahtu pawl hrangah nunnak a pe ding a si. Thihnak tlak sual a um, cumi hrangah thla a camsak ding ka ti lo. Dingfel lonak hmuahhmuah cu sual a si. Cun thihnak tlak si lo sual a um. Zokhal Pathian ih hrinmi cun sual a tuah lo ti kan thei. Pathian ih hrinmi cun amahte a kilkhawi aw sawn ih cuih khawsia in anih cu a dai lo. Kannih cu Pathian ih ta kan si ih leilung pumpi cu sualralnak ah a um ti kan thei. Cun Pathian Fapa cu a ra ih a dikmi Pa cu kan theih theinak dingah theihthiamnak in pe ti kan thei. Cun kannih cu a dikmi Pa ah Fapa Jesuh Khrih rori ah kan um. Hihi Pathian dik le kumkhua nunnak cu a si. Faale tla, milem pawl hnen ihsin thiarfihlim aw uh. Amen.